ahi a, ka gen thei zah, ka gen zah ding zong ka gen thei khol kei a, hiang Pasian hong hehpihna tawh tun kal thumna dan hi vua mate. Nung a masa in ah, sianthona i lu pana kipan ding cin nupite i masak a, nungkal in papite masak a, takte kizemna zong kipuahna zong kei bang bel hih khangnote bang hia nupite bang hih i luksitna ci ning a dial dial pak hi mangin i luksitna pen hih zah ciang Pasian a thupisak leh hih sikan hih biakna lamah i kan a, a thupi dang om lo, biakna dang zong i zangzang a, a laihna i om vet lo ci mawk ahih manin ah thupi ka sa a, vantung mite na thupisak ahi a, tua ciangin ah papite adingin i genna pen lungsim pasal lamah i kizemna mahmah zong Topan a thupisak ahi a, Luseite bang pen colhni puan ci liang se en man uh. Colhni puan ci-in ah nipi ni puan bang a na nei a, i neu lai khawng a, Mizo gam khawng pai lai khawngin tun zong ei mahmah zong kizem sitset a, Topa pahtawi dih a, biakinn a i lut pen a thupi mahmah. I pumpi sianthona, i nuntakna sianthona hi a, i puansilh siangtho, i khut a khen leng siangtho. Ei maw, sanggamte, i siantho loh mana, i khut i khen leng siantho loh mah hi ko, sang ka kah lai bang ka cin uh hong etsak in ah hong satsak liang e siaten. Hih cin kikal ah germ a kici, natna lungnuam in microscope bek tawh a kimu thei. Leitung mit a kimu thei lo, tute om in ah, tute ne kha leng in ah, i sungah natna tampi tak om hi ci. Tua, hun a paina hi kang tuni in ah, Pasian hong hehpihna tawh hunte zangto thei ding man ahi laitak ah, Zion ka pu bel mah a Zion a min pua lakah zong khatvei nin Zion khat mah hi tun a Zion bel i thupisak lo de Zion khuapi a pai dih ciang Zion thu gen dih man maw Zion ka pu na hun hong hapna hong neihsak vat hen aw le maw lungdam hi. Mai kong dih maw le. Halleluiah. Halleluiah. Nangmah siangtho ka Pasian, kei siangtho ka Pasian. Halleluiah. Nangma thute Topa, tentan te dim man Topa, mukamte zatsak inla, ko a za ngaite dingin nuntakna an cing le Topa, kicing thupha hong sak dingin, nangman thupha hong piasak dingin, Jesu ka Pasian, na min kong ngak Jesu ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, tungah na om sin ka pu tungah. Lungdam ei tunin pasal a, i genin nung pasal a bel. Kampau gamtat om dan, tut dan, khol dan hi inah. Takte, hi a i puan silhna leng. A puan tung le a nuai a kisut. Tak ciangin ah, i kawnggak mahmah zong e. Kawnggak tak kin leu cin. Hih tawh a kitang lo a kigak, ai seisawi khawng maw, ai ci bang seisawi khawng zong om thei maw. Hih bang dan zong a kilawm lo ve. Zongte pawlkhat ten manlang lua ni. I puan tung silh khawng hih bang dan a pai sausau khawng kiom thei maw. Kilam sausau thei maw. Tua bang na le a kilawm lo. Kilawm taka om pen Pasian biakinn le Pasian umte tawh. A kilawm mahmah i cih pen tuni-in ah hih i gen to a, tuakte kampau gamtat a kipan nungak bang pen ut thu mawkmawk a kampau zong om in ah, lungsim tak tawh thugen mi cih pen thupi ka sak mahmah. Lungsim tak lo tawh thugen mi kitam lo mahmah in ah, a mite diksak deh thu gen mawk. Ko bang pen ka pi ding bang uh pen thu hong gen zalzal in ah, U Zam zong a nawl khat a, ahi tak dektak khawng a na huh se. Amah theih kha lo khawng mah in thei gige khawng e. Tua bang dan khawng mi nong theih loh dih, a thei lo hong sak dih cin peuh i huh mang i pau mawkmawk zong mah. Pasian tua bang dan a kineih deih vet lo hi e. Pasian thu sungah citak mahmah om geugo dih Topa in deih hi. Topa zahtakna ah tuni-in ah nasiatakin pau, gampau gamtat a kipan dihtak a i kalsuan dih thupi hi. Tuni-in Khristian nuntakna kici pen i nuntakna Pasian a dia nungta sinsen ding. Sianthona i cih pen inn tawh kilawm, biakpiakna tawh kilawm. I theih tek hi ven. I khan sung tek khawng lut leng in ah, naupangte khawng ahi zong, ei, i nupite mah papite khawng i thawh cil khawng va lut leng pen a kilawm lo meh. Uipuan i khuhsak a, uipuan khuhsak in ah tua amah tai kha ziau in ah, a paikhakna bang hi a, tua bang tawh a kibang i lupna khawng om hi ei. A tua bang dan mai zong Topa in lupna bawl sitset a i om zong tuni in ah sikan, sikan a kici pen mihingte i manphatna thupi tak ahi a, tuni in. Tua in nang na gamtat, tu in nong biakpiak nong pai uh ciang na kizem dan uh cih khawng, tu ciang tun khangnote mahmah zong a ei pen maw. Sia Nang Pu in ah la phuak in, numei le dialpak sam het lo, pasal le samtom lukhu khuk lo ci se dan in ah. A hiang in ah tun hih lai a tun taktak man hi. Khel in numei le samsau, pasal le samtom lukhu khuk lo ci in ah hi in ah, a dialpak pen phiauh nuam dan ah hi. A ngen pen i dialpakte, i lukhu khuknate, Pasian in ah na pasalte min daisak lo ding, pasalte min daisak lo ding, deih i man in ah lukhu i khukna pen thupi hi. Khangnote ahi zongin ah lukhu i khuk a leh a lutang uh a Khrist daisak hi cin. Khrist daisak ding khawng a biakpiakna sungah i paikhak a leh ei pen bel naw i biakpiakna a kisang lo hi ei. Tua bang dan khawng theih ding deih ing. Tu tawmkha kong etsuk kik a, tuni lungsim tawh kisai tawmkha i en dih a, lungsim ah sianthona, Lai Siangtho munah bangteng hiam cih leh Peter masa lian 15, 1 a neu 15. Hong sampa siangtho mah bangin na hihna khempeuh na siangthosak un ci hi ngeungau ve aw. I Pasian siangtho mahmah ahih man i hihna khempeuh, i hihna bang, gamtat, kampau, omdan, tutdan, khawldan. Tuni-in biakinn sung na om ute, biakinn sung bang zong maw. Hia, a mai la ten ko ung maw mah man, thu ngai maw ngai lo cih khawng, tutdan khawng e. Sawi tawh thei hai in hih bang dan khawng ah, hih bang dan khawng peuh na tut maimai vua le bel a kilawm lo ve. Pasian na zahtak vua le tutdan na leng a kilawm sitset a om ding Topa'n deih hi. Tua man tuni-in nang i nuntakna sungah nang mahmah vang na kipiak theihna pen hoihtaka na om, gamtat, kampau, omdan, tutdan, khawldan. Zana, nung nipi a sin mah bang, kampau bang peuh ut bang pau gawp leng nuam peuhmah e. Min cik lo dan khawng in a om e, ut bang pau ding. A man tak e leng bang e, sia suan in a zuau gen lo ding a bang ci e. Kikhe, zuau gen lo ding bang a, bangci khat gen ngei bo maw hia. Eite pen bang kampau zuau gen lo ding ahi hang a, kikhem lo ding, zuau bek gen ding a ci dan he. La kikhem hi lo, zuau bek gen ding ci bang kong pen a kiom thei lua hi. Tunin ei biakpiakna zong maw, sawma khat na piakna uh zong a sawma khat khat veve guai. Leitawi vet kei uh maw na sawma khat uh. Na leitawi vua le a tawpna tak kizong zo lo. Ang na sawma khat uh i cina ai. Khen mai niang i khualam tu dah. Ia hi lai ta. A lang khualam a lang peuh na ci vua le a man lo na ve vua. A man lo kipah. Tua bang dan a tunin sawma khat biakpiakna leng a man lo pen siangtho lo hi pah. Siangtho sinsan biakpiakna pen Topa deih hi ci pen phawk ding deih ang. Hong sampa siangtho mahmah na siang na khempeuh ah ciaciang a tuni-in ah gamtat kampau omdan tutdan khawldan hoihtak a om ding deih hi hang. Tuni-in hia brother, bang hia, Felix Crowder hih laitak a tuni-in thugen ding in ah sam hi hang. Amah bang dia sam hiam cih leh eite in Kha Siangtho i ngah nading, kamtuam pau nei lote in kamtuam pau ngah a, Jesu Gumpa le Topa sang lote in san theih nading zongin, tuni-in Kha tawh i kidim nading ahi. Kha Siangtho tawh i kidim theih nading a kamtuam pau deih taka amah bang pen a thupisak mahmah ci ni ngei. Kha Siangtho meikuang sak ding, na meikuang daisak lo ding cih khawng a deih tak hih pen. I meikuang daisak lo ding pen siangtho taka om den ding cihna hi. Kha Siangtho tawh kidim leng a nin ei sungah hong ta nawn lo ahi. Tua mah dan tuni-in ah a kisam hi. Tuni-in ah keimah ka siangtho, siangtho ka hih manin note zong na siangtho ding uh ci hi. Tunin hong sampa siangtho Jesu Khazih a siangtho mahmah man eite siangthote hong deih ahi. Nidangin gupna thu gen laitak hehpihna tawh gupna ngah hi. Pawlkhatte pen ka behpa uh bang hia, Ngulkhuapa bang gamlaite hi na. Zu kalkaka gupna thu gen. Hih laitakin Topa sung pai le kei hong la veve. Bang hang cih leh Pasian hong hehpihna thu a siang lian ci maw ke. A letna gen pung ama gamtatna kampau dih a kalsuan dan dih pen Pasian hong hehpihna bek tawh a man tu la-in ama lam peuhmah paisak lo in tuni-in ah khial kisa mahmah hi. Tu zong i theih ding ka deih a, tuni-in ah Mate lian 5 neu 3 sungah lungsim siangtho, kei Lai Siangtho tawina ah, NIV ah, Zokam Standard Version kaita le a tuam tek na hi na. Kei Lai Siangtho tawi se ning na, 77 edition maw. Lungsim ngiamkhiatte in thupha a ngah ding uh hi. Vantung gam in, bang hang cih leh vantung amau gam ding hi cin, lungsim ngiamkhiat cih pen kisa thei lo, kiphasak lo. Mite tungah tungtuan sawm lo, mite nek bawl lo cihte ahi a, lungsim ngiamkhiat cih takte, mite nang zahval a, nang i lungsim nei zahval a, a sanga kalsuan dih Topa hong deih lo hi. Tunin numei na hih na numei hihna tawh, pasal na pasal hihna tawh, sia na le sia hihna tawh, nautang na le nautang na hihna tawh ci mai ni. Tuni naupang na naupang hihna tawh, i nuntakna tawh hihna a kikem siam mi khat pen hih naupang ahi hang guai lamdang mah sung oi cih zong om e. Tua bang dan om dih Topa in deih hi. Tua ciangin ah ZIV a en suk tak ciangin ah bang hiam cih leh, kha a gentheite in thupha ngah a ngah ahi hi ci-in Sia Vung in zan mai a nang a, nang sim in ah, kha a gentheite in thupha ngah hi ci-in, genthei in thupha ngah cih bang a Lai Siangtho version pen amau a koi a a tem thei lo, i Lai Siangtho bang khat veve ka ngaihsut tak ka lungsim nuamsak lo lua e. Ut banga i pai, i let theih Lai Siangtho a level. Tun a diaka hiah Muslimte bang maw, Lai Siangtho bu khat bek amau nei lian uh. Ei bel Zo mite a Zo mahmah. Tun sanggampa Kap Khen Pau Sen maw, Teizang pau a Lai Siangtho a let zong maw om liang e. Sia Khen te khawng a khan lai bua a kitaihtaih hi na. A kipat ci thu om hi cih pen a Teizang pau a thu hi lo pah lian ahih ciang, esi zu hong suak ahih ciang a piang lo na cih dan e. A tu bang dan mai a tunin i Lai Siangtho mahmah zong cik a om ding ka deih mahmah. Tua man kha gentheite in thupha ngah a ngah ahi hi. A hangin vantung gam amau a ahi ci. ZIV a maw. A hiang na Zokam Standard Version a bang ci, a lungsim, a lunggim mi in mi hampha ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung kumpi gam in amau gam ahi ci. Kawk sa mel lo ve. A Mang Laibel na en keng in maw, Mang Laibel a version hia, a Mangte lo buang lak a bel ken version hau pen ding a 20 kim bang om bel ka version ken Lai Siangtho bel ken khawm pong mawk e. Deih le lak a siam a Lai Siangtho khawm ci ta khawm ing e. Ka bang hia, ka library ci ne, ka laibu sala bel Lai Siangtho bel a version kibang lo tam pen di e. A hiang tunin sanggamte laitak ah hiah a masa lungsim ngiamkhiatte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian gam in amau gam hi ding ci, lungsim ngiamkhiat taka a om numei khat maw. Lungsim ngiamkhiat bang khangnote, nupi papite, thupha a ngah dia Pasian mahmah in a deih a vantung gam tawh a kituak lungsim ngiamkhiatna hi. Tua ciang a ne a nuai suk leng na. Mate lian 5 neu 8 ah lungsim siangthote in thupha a ngah ding uh hi, bang hiam cih leh amaute in Pasian a mu ding uh ci na. A version dang ka et takte na kician, a kician lua zong om sak khol keng in a hiang tua ZIV a bel na kibang pian veve dektakin maw. Tua dena na kibang pian hi zong. Lungsim siangthote in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Amaute in Pasian a mu ding ci hi. Tuni in sanggamte, nang Pasian na muh kei a leh thu na nget takteh Pasian tawh kimu kei lecin na thunget tawh dawng lo ding ve aw. Pasian tawh kimu ken kia hiah. Gentehna hih laitakah, Pa Tuang tawh ci ning e, Pa Tuang tawh kimu nuam ding, ama bangah huhna ngen nuam ding. Ama zong ama kiangah, ama tawh kimu kei leng e. Online na leng maw, Facebook na leng a mel a i muh hang hi thei lo hi ei. Tuni in sanggamte, Pasian tawh kituak, Pasian tawh kimu a kici pen bel tun a thupi mahmah hi. Kuate? Lungsim a siangthote ci. Halleluiah. Lungsim siangtho taka na om a leh Pasian a hin, Pasian in nang tawh om khawm pah hi a, nang a mu na hih nam nuih theih ding deih ing. Tua man tuni in ah, a Lai Siangtho mah en suk zik ni in ah, Hebru a lian 12, a neu 14 ah, a siangtho gamtatna om loin, siangtho gamtatna om lo Pasian kilungdamsak thei lo hi ci. Pasian a lungdamna pen siangtho gamtatna, siangtho kampauna, siangtho a om sitsetna ahi. Na puan zong siangtho, na lungsim siangtho, na nuntakna siangtho, kampauna siangtho kai leh a deih pawlpite hi a, ei pen vantung a tung nuam taktakte hi ve ang. Pasian vantung gam tawh bang kilawm pen ding ci-a i ngaihsut tak ciangin ah, i pumpi siangtho, lungsim siangtho ding, i nek i dawn zong siangtho ding e. Seven Day te bel to ngam het lo, ka to ngam het lohna pen sa a tan huai ve. Sa bang pen maw, sa pen a diakin sa lakah amau tam diak pen bel en thei ang na, voksa maw. Voksa tak sung, voksa thau sungah bacteria lungno, lungno hut tawh kibang om ci. Ei muh theih loh, microscope bek tawh a kimu thei. Tu pen bangzah tak a sa tawh tui so zuahzuah, hell gamza a sa ci phial na om nang na a si lo hi aw. Tui nek tak ciang i sisan lakah pai na, sisan pana pai to na, i sisan pana hiah i khuak ah, pawl a khuak ah bu sa ci maw, tete pawl. A lauhuai mahmah khawng a na om hi ve. Satan na hangin vangam tun le tun lo ahi lo hang i theih ding. Pasian in tep ken, dawn ken, suk ken a cih a thu i manman a vangam a kitung ding hi e. Jesu min tawh baptize nang vangam a kitung ding hi loin, Pasian in tua thu i manna hanga vangam a tung ding a, a man a thu a kung hi e. Topa'n minthanna tang ta e. Tute khawng i theih kei le maw, in a tam lam tak i nuntaknate tuni, tuni a zu ne sa nete, zu bang ong gen siang, ong gen to gawp in ka gen sawm lo. Zu bang zong natna a i tungah ong koih in ah, tu zu le za bang, zatep bangte pen i tuap sung, i sin sung nawngkaisak in vom gawpsak e. A tawpna tak cancer natna piangsak ahi. Zu pen in ah, zu a dawndawn ten ah, ei a dia, i diak, i nak suk, i nak tohna oxygen ne hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin a tawpna tak ciang natna ngaihna zu neten cancer natna ngah ahih manin tu cancer natna a ngahte zu a ne a khansau a tam lo hi. Za a teptep, za tep pen nidang lai-in ah za tawn khat ah khan tu za kiam cih khawng gen ven ah tu, sin veng tun zong tun bel sin nawn keng in a yang minute 10, minute 5 ci mai leng zong za tawn khat minute 5 leh mi kum 70, kum 80 a dam dihte 40, 50 si. A khan uh seh thum suah seh khat bang, seh nih suah seh khat bang khan tom thei maw? Tuzah dong ahih man tunin deihtakin i nuntakna mahmah hoihtakin i kikep dih Topa'n deih ahi hi. Tutung tunin sia suah in ah limpha suak dih a cih zong a limpha mah tawh a kibang a zul toto tunin siangthona hi mawk hi. Tua man tuni in ah hih a en i et takte, Late number 34 tang 10 le tang 8na, kei man hong sim pah ning in. Lungsim kitamzan mite kiangah Topa om a, lungsim zangawpte a hon hi. Cih pen tuni in Pasian kiangah deihtak lungsim kitamzan ding a, thu i et, Pasian pen i lungsim khempeuh tawh i biak a thungen takte, Pasian in i thungetna hong dawng ahi. Sum khawng ngen, ua Pasian, Topa sum tu zah kisam hong pia o. Cih bang peuhmah tawh kingah hi lo. Hei, hong ngen ngen ni, hong pia o. Cih khawng zong tawh. Ai, lu ve, hong ngen ngen ding ciangah kisak theihna tawh nang e ta lo. Topa hong pia nuam lo. Topa sum hong pia. Hong pia, hong pia o ci-in. Na deihtak kisak theihna peuh tawh i kinget khak leh a lauhuai mahmah hi. Pasian in i thungetna hong dawnna pen lungsim khempeuh tawh kitamzan a i nget takte Topa in hong pia hi. Pasian san theih biakpiakna cin Late 51 tang 10 tang 7na. Pasian san theih biakpiakna pen lungsim kitamzan ahi hi. Pasian aw, a kitamzan, a kisik lungsim na simmawh kei hi ci. Tuni in na lungsim kitamzan liang a, na lungsim sungah nidang in zong gen ngen, kuai tak khat in zong hi a, thu i nget tak ciang a, i khitui a luan theihna pen i lungsim a kitamzan ciangah i khitui a luang ahi. Khitui luan ding haksa mahmah ahi ve. Kahnen a khawng bel zong style khol lo ve maw, mite mai-ah. Ahi hang tuni in na dah mahmah uh ciang na a style dan a om thei lo hi hang. I nu i pa i pianpih lai zong mah zong i dah mahmah khat hong sih takteh, style taka kap ding cih khawng om thei lo ve aw. Kitom gawp a, leita leituan a ka khuapite a zi khat hong si in, a bang teng khempeuh tut ci tawh tuan pai mang e. Tuan tak ko zong bahuan tangval. Kei bel tangval tang nai ka ngai, kei zong tangval lamah a kikhatsak pawl ka cia man lian. Deihtak man in ah. Hih bang gamta kei in na dahna bei tuai, bei thei tuan lo ding ci. A deihtak a tua bang dan a, i dah luat tak ciangah i kitop guap zong a khiatna zong om khol lo dan khat ahi a, tuni te khawng sanggamte tuni in ah, lungsim khempeuh tawh Topa i muan ding Topa a deih pawlpite hi man tun a kigengen hi hang ei. Late hong zo suk ziazian ding ei, nai bel minute 5 khawng om lai in, 6 khawng. Na lungsim sungah mawhna kem lecin Topa in kei thungetna hong dawng lo ding ci hi. Thungetna hong dawn thei lo zong. Ahi hang kei zong ka mawhna kep hang hi ken, ka ngetnget a ka ngah nai lo zong om lai tu ciang dong maw. Ahi hang mawhna ka kep hang zong cin kei le kei bel zong kihahsiang ing. Ahi hang tuni in ah Topa deih loh, Topa deih loh mawhna khawng, gamtatna khawng, Topa deih loh mi elna khawng nei pipi khawng a thu a ngen hi leh i thungetna Topa in hong dawng lo hi. Late number 141 tang 4na, mawhna bawl nopna lungsim hong neisak kei inla, a gilo mite tawh hong kikhawlsak kei in, amau an limte hong duhawhsak kei in. David zong, amah zong tua bang na sin zel khai lo ding, amah i David kelkal zong. Mawhna hong bawl nopna lungsim hong neisak kei inla, ci ve hi laitak a, dik ka sa mahmah. A gilo mite tawh hong kikhawlsak kei inla, amau in an limte, an lim, an bek hi lo, amau an ek uh ciang maw, zu lim zong hi ve aw. Ko hi suangbawl a kam lai, lawmten bel ei mai khawng a Johnny Walker khawng tung maw. Johnny Walker pen ko hun lai a 1500 man, thawl khat 1500 man ahi ve. An pen 10, 10, an bang ia 10 khawng a mat lai pen Johnny Walker hong tun uh ciang a 1500 khawng man in amau pen lipu khawng tawh hi limlim tuak peuhmah e. A duh bel duh gawh kai ve. Dawn vat ding cih khawng zong a yang tu bang dan thei tuan khol lo in tuni a Topa in ah i nuntakna sungah a mite an lim peuh, mite zu lim peuh, mite i deihna khawng deih gawt lo ding Topa in deih lam tuni a Jesu min tawh a kihanthawn hi hang ei. Paunak a lian 13 a neu 3 ah, thumanna le cihtaknate khahsuah ngei kei la, tuate na ngawng ah ok in ci. Hih thumanna cihtakna cih pen ok ding, man lai ding hi cia. Ok man lai ding, khahsuah ngei lo ding. Tuate na ngawng ah ok in ci. Tunin thumanna cihtakna i neihnak ah hih thumanna cihtakna ci-in tua khempeuh a huam hi. Tua man na Paunak lian 3 a neu 5, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, na theihna suang vet ken ci. Na lungsim khempeuh, a lang zong ci kei, seh thum suah seh khat zong ci kei, seh 10 suah seh khat piak a zong pian zong ci kei, na lungsim khempeuh. Hap in hap cih zong hi tuan kei maw, full a full hi va kei. Tunin Topan a lamdang takin Topan nang tungah na hong sep theih nading le i nuntaknate a kilamdang theih nadingin. Tua man eite maw, Pasian ei i khang sungah Topa Jesu in thukhun hong bawl in ah, mi numei khat ahi zong, numei ten tangval khat zong, limci se a kia numei khat mawhnopna lungsim na nei leh a mawh khin hi teh cih a ciangah sikan hong koih ahih man tuni-in ah i nuntaknate bangzah taka kikephuai hiam cih pen tuni-in ah i nuntakna sungah deihtaka i theih ding ka lunggulh mahmah. Tua man tuni-in nang tuzah ciang Topan warning hong pia, tentan hong pia, thu hong hilh, hong makaih, na gamtat nading, na kampau nading, na omdan, na tutdan, khawldan ding, nupite aw, a uang luan, hoihtakin kizem un la, a uang luan kizem kei un ci. A uang luan kizem zong deih lo hi. Mite in sui ngei zatona khawng tawh deihtak kizem in a om lialua uh. Mopawi sim ding bangin me dia, biakinn sungah lut lo dia Topa in hong deih hi. Halleluiah. Tua man tuni hih bang dan Topa in ah eite, na lungsim kisuanna om kei leh nuamna pha na ngah ding ci-in lai sak mah bangin, i lungsim a kisuanna om kei leh nopna pha ngah ding eite pen lungsim siangtho taka biakpiakna pia dingin Topa Jesu min tawh tunin a tentan cin a hanthawn thawn hi mai hang ei. Hong tung ten zong, hong tung pan ten zong a huam ding a, hong tung nai le tawh huam Topan i thugenna khempeuh Topan thupha hong piaksak in le thungetna lungdam kohna khat hong nei ning ei. Halleluiah, amen. Topa, tuni na tate, nangma nasepna lianpite leitungah na tate omdan ding, na tate khanlen dan ding, na tate kikop dan ding, na tate i Topa Pasian aw, halleluiah, nangma lamah hong kalsuan dan ding, na tawntung nuntakna gam kawl a dong uh a, siangtho taka nangma a siangtho Pasian inn sungah a teng thei ding thupha nong piaksak ding le tuni a counter praise worship te zongin tuni hih laitak a Topa, aw le sanggampa Brother Crowder a kam a buk a nuntaknate zanga ka hunte uh bangmah nokak buaina om lo ding Kha Siangtho tawh nong thuahpih ding deih in, ka hunte uh zatna nangma i gualzawhna na vangliatna thak a hong muzeksak zel dingin hih thu khempeuh sisan manpha tawh lei Nazareth khuami Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam ei le. Halleluiah.